Nah, sama Karo barusan Mama Karo masak nasi ya. Nah, ini nasinya sudah mendidih. Nah, lanjut kita lihat anak-anak ngapain di dalam. Lampu juga kita sudah pasang. Teman-teman itu tuh, anak-anak lagi beres-beres di dalam. Pasang kelambu biar nggak digigit nyamuk ya. Nah, ini kan yang kita dapat tadi ya. Udah ditambahkan Pak Ginting garam. Lanjut kita goreng ya, karena minyak pun sudah panas. Nah, ini hari pun sudah gelap ya teman-teman. Mama Karo masih sibuk dengan tanamannya tadi, sahabat Mama Karo. Jadi Pak Ginting aja yang goreng. Yang masak. Rindu dia sama tanam-tanamannya itu katanya. Nah, cukup sekali lauk malam kita ya. Putri pun dan Sabrina sangat senang ya dapat ikan tadi teman-teman. Di dalam sudah bersih semua. Ini Sabrina sangat rajin bersih-bersih. Di sini juga tadi udah Mama Karo pasang api ya. Buat tangkal teman-teman, karena di sini hutan semua. Apa? Kita sini aja makan. Iya, situ aja kita makan ya. Nah, dilalas situ. Udah gelap. Di luar pun kita takut ya. Oke, situ aja kita makan. Nanti itu hon, meletup. Nah, langsung Pak Ginting goreng cabai ya. Bila kita menyambalkan ikan kepar, kata Pak Ginting tidak usah pakai tomat. Tomatnya pun tidak ada ya teman-teman. Tomat dia enggak apa lagi. Biar kriuk katanya. Sampai gosong. Nggak enak dia kalau pakai tomat. Sampai gosong. Ya, cukup sekali sudah masak ya. Walaupun hari sudah gelap teman-teman. Nah, udah keliling gelap di hutan ini ya. Kami udah lapar, Pak. Kami udah lapar. Iya, Iya. udah masak ya. Tunggu ya. Iya. Seperti ini suasana di dalam gubuk kita ya teman-teman. Itu Putri dan Sabrina. Kenapa belum pasang kelambu tadi le? Hah? Kita kan nanti makan. Iya. Yuk, kita mau makan teman-temanku semua. Udah lapar Putri dan Sabrina? Udah. Nah, yuk kita makan. Gosong kerak ini ya. Suka kalian kerak. Nah, mana? Nanti kalau ada habis ikannya untuk Pak. Nah, mari kita makan malam sahabat-sahabatku semua. Tapi maaf ya teman-teman, gelap ya. Maklum teman-teman. Suasana malam seperti ini ya. Pak, kelas 2 aja Pak. Kurang kan bisa ditambah. Iya, besok hasil jaringnya makin banyak ya. Ini tercukupnya ini. Amin. Yuk, kita doa dulu. Amin. Mari sahabat Mama Karo, kita makan dengan lauk ini, ikan sambal ikan kempar ya. Ya kan kepalanya. Enak ya. Kepala.
syukur sekali ya teman-teman, dapat pula ikan kempar pas mau kebun tadi ya. Rezeki anak-anak hari ini. Udah kelamaan nggak tengok. Ulang lagi bapak ke Medan. Oh, itu banyak. Nah, saudara semua, syukur sekali Mama Karo mengurusi Srema sudah selesai ya. Nah, jadi kemarin pulang dari Medan, beberapa hari kita istirahat di rumah dulu karena lelah sekali ya teman-teman. Nah, besok udah bisa kita aktivitas kembali ya, cari berondolan bersama Putri juga besok. Aduh, garamnya besar-besar. Dapat garamnya bapak goreng. Enak kali. Sabrina. Enak. Besok kita cari berondolan ya. Beristirahat malam ini ya. Karena Sabrina dan Putri libur 1 minggu ya teman-teman. Udah siap kalian ujian? Belum? Belum. Kelas 6 ujian ya? Sampai 28 kali liburnya. Nah, sampai di sini dulu aktivitas Mama Karo. Hari ini memasak dapur ya teman-teman, dan lanjut menemani juga kami. Terima kasih banyak teman-temanku semua, makan malam ya. Nah, terima kasih banyak. Terima kasih atas waktunya. Iya. Setia selalu nonton video Mama Karo gitu. Ya Sabrina. Berhenti lagi dia teman-teman. Terima kasih banyak ya teman-temanku, atas supportnya selalu buat channel Mama Karo, dan doa-doa ya juga buat keluarga Mama Karo selalu ya teman-temanku. Semoga teman-temanku pun dimanapun berada di seluruh dunia, dan sahabat channel Mama Karo juga semua, dan sahabat Olengku juga semua, banyak-banyak terima kasih atas dukungannya dan perhatiannya buat keluarga Mama Karo selalu ya. Bye bye, sampai di sini dulu. Selamat malam sahabatku semua. Semoga dimanapun berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, semakin berlimpah rezekinya, lancar selalu usahanya. Amin. Tuhan memberkati. Bye bye. Ini Sabrina kurang. Kurang ikannya Sabrina. Kurang. Putri itu ngerebus itulah. Rebus apa ya, cabenya itu? Besok banyak dapatnya. Nah, ternyata Pak Ginting pintar masak ya. Habis ikan ya teman-teman. Nah, sampai Putri pun ngerebus di piring ini ya. Kalau Sabrina nggak payah ngurusnya. Kalau bawa ikan kepar ke rumah, dah paling senang dia ada dapat ikan Pak. Enak rasanya ikan. Daun ubi aja pun direbus nih, saya kemarin banyak dia makan. Habis nasinya. Oh juga. Kalau Putri? Habis. Putri kurang juga, lebih congok Sabrina makan. Putri ini kadang-kadang. Oke. Habiskan ya. Habis semua teman-teman, nasi pun habis, sayur pun habis. Sama kayak Ucok, puas kita nengoknya dia makan. Ucok pun kalau makan hampir bungkuk dia kali ya makannya. Kalau Putri kadang-kadang gitu, kadang-kadang. Hati-hati dia.
Nampak membit-bit. Jadi dia mau. Takut dia teman-teman, kayak ada suara kambing. Mak, tanya. Tante. Coba diem pasti nampak suaranya. Itu teman-teman, kayak ada suara kambing ya. Mak Karo pun tidak tahu suara apa itu. Sabrina saking takutnya udah tidur dia. Maklum ini di hutan teman-teman, suara apapun ada ya. Pak Ginting pun sudah tidur ya. Mama Karo tidak bisa tidur teman-teman, takut.